ningkankre si kechok Sot Recho arong mahang ketek ani mi et mi pun pen ke pacun pon lason si kedam tang ni phai kregetom mate yong cheklo ni phai kregetom lakhain ko rai si borjan constituency kaparlo karbi arong ke thenai bokajan taun pen kache koi not Sot Recho arong ningkankre si kechok mahang ketek ani talon pon lason se ada porphai troksia porpen jai mek cheng polo lapente ke chengsi ajai mek kampu pon lake karbi kurpho amilur kai ponsi bangso jai mek pangcheng pon lapente tirika mamai pu sarlong teron pen chunbang bhaiting te atum bahini pensi pini ajai mek ke cheng pen kijut an chipain pu pon lapente aluhia man pen ke chetong dun VDC chairman Sonaram Singnar education board chairman Sardili Terang bokajan vice chairman Sundoring tilapente ke thik dinga tum do anta ali ratam pidun Pusing milih tum News 24 Karbiang long apherang ke irai rong pe himpen berta nang pale Kardom ini Desember 13 tarik karni pini ladak Sot Recho amahang getek arni do lasila bangso Sot Recho bukayana angkang adung het Karbiang itinai lo ladak piningan ingdeng krisi mate ningkankre si ki pleng dam lo lasila bangso ningkan pening along sitame nelitum aningkan bang son si peningan ningkankre si kechok la bangso long son si kecheng si ke la bangso pinajai mek sitame karbikur pho amilur ke kai la bangso long kecheng si bangke Sot Recho amilur kai lo lapen lason hatak si karbikur pho amilur kai pon lo lapen la bangso amelur ke kaidat pena phibang ke mei dopon po lapen lason hatak kechok jun aningkan bang sita bipon lasi la bang solong ke cheng sipen ke parjap thip claim thip presiden ake hai anon kiling pula neliar e lapen thu ke hai terang secretary alang lipu neliar bi alang litum pen kijapon si la bang sorong non don pharu ke thom susi non don pharu ke thomra phokebra proxy ando adon dolo labang songbong ladak dhorom chipupe pin pen ladak kaduk kabe dhorom tado labang so dorapet lo lapen klem rapet lo ladak adon tina thingno sitame ladak towar do lapen ke ladak non kijunalang sitame do lapen ladak adon tin sitame non government pen kipi labang so kirap sitanelitum pipon bom lapen Karbiang long ke dobom kacaria government tum sitame nili tum hanang rap lasi lada kaduk wit Dilai pen berta pang dapon irai rong pi News 24 Karbiang long